Bà xong group điểm số đã bấm hôn ở khnì chỉ group rập án. Bà xong phát công mà can mục chia spreadsheet for finance rồi có Alvin Excel. Bà là dùng bản to cho đó sắp hơi TP video thứ bảy mà. Cứ như vậy MP sắp hơi tính và chạm tháng ngày rồi có tình niên nụ bộ vọt tình mà. Chắc trong xong một lần chút hay nâng tờ sức xa MP rừng rao để miên được nông sắp hơi. Ok, bốn. នៅក្នុងនយោបាយតាមបណ្ដាគេហៅសិភៅនិធាតនានរូបវត្តទិញនឹងគេប្រើឈ្មោះនេះបងប្អូនណាដែលត្រូវតាមដានរាល់ការទិញផលិតផលឬសេវាកម្មដោយក្រុមហ៊ុនយើងឬម្យ៉ាងទៀតយើងអាចនិយាយបានថាសិភៅចំណាយប្រចាំថ្ងៃនេះយើងហៅខ្លួនយើងទេតែគេឲ្យប្រើពាក្យថាទិញនានរូបវត្តទិញអញ្ចឹងវាមានន័យប្រហែលគ្នាទៅនឹងសិភៅចំណាយប្រចាំថ្ងៃគឺពេលដែលយើងប្រើប្រាស់សេវាកម្មប្រើប្រាស់ ตำแหน่งประปาไอ้เกี่ยนั้นยืนตัวจุดไหนลุยไอ้เกี่ยดูคนจุดเป๊ะน้ำบ่านั่นคือกอดตราของสุพรรณนี่ถึงสรงบ่าครั้งสุพรรณนี่ยืนตัวตามนานตำแหน่งได้ยืนบานถึงโจลเนี่ยกุดกุ้งได้ยืนอาจจะเปียกกอดยืนตามนานตำแหน่งพองตามนานเนี่ยกุดกุ้งได้ยืนจุดไหนพองบ่าให้นักการซองต่อเนี่ยกุดกุ้งได้ยืนจุดเปียกลองหมอกฉันยืนไอ้ตามนานถึงโจลจุดเป๊ะได้ให้นักซองไอ้หลังหลังนั่นบ่าบ่า ក្នុងសភៅក្នុងការរៀបចំសភៅនេះយើងគួរតែយកគម្រូតាមសភៅដែលតម្រូវដោយនយោបាយកថាពន្ធដារដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការប្រកាសពន្ធអញ្ចឹងយើងត្រូវយកតាមគម្រូរបស់គេពេលដែលយើងប្រកាសពន្ធប្រចាំខែប្រកាសវីអេធីអញ្ចឹងយើងយកទម្រង់នឹងទៅគឺគេឯកភាពតែម្ដងបាទដែលដើម្បីងាយស្រួលប្រកាសពន្ធតែដើម្បីបំពេញទៅនឹងតម្រូវការជាក់ស្ដែងរបស់អង្គភាពយើងត្រូវបន្ថែមនៅកន្លោនមួយចំនួននៅក្នុងសភៅមួយក្បាលនេះដែរ វាមិនខុសពីសារិបុកទេបងប្អូនណាអញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅមើលទម្រង់ដែលនយោបាយឋានពន្ធដារតម្រូវសិនបងប្អូនបាទនេះទម្រង់គេមានឈ្មោះសភៅតនានរូបវត្តទិញនាមកកសាគ្រាឈ្មោះក្រុមហ៊ុនឈ្មោះអីយ៉ាងម៉េចហើយប្រចាំខែអីបាទបាទអញ្ចឹងក្នុងនេះនាមកកសាគ្រាអាស័យឋានទូរស័ព្ទអត្តសញ្ញាណសារពើពន្ធបាទលេខ VAT របស់យើងបាទលេខ VAT របស់យើងបាទក្នុងនោះទឹកជាង salary book មក allowance បាទអញ្ចឹងគេដាក់អសរ P P នេះមកពីពាក្យថា purchase បាទអញ្ចឹងគេដាក់អសរ P allowance បងប្អូនណា P1 P2 រហូតដល់ P12 បាទអញ្ចឹងក្នុងនេះអានេះខុសទេបងប្អូននេះមិនមែនលេខខៃបាត់ទេលុបចោលតែបាទនេះវាត្រូវនៅលើនេះនៅលើទាំងអស់អានេះ បើចាប់ពីនេះទៅអានឹងវាត្រូវហើយបើត្រឹមនេះមកអត់អត់អញ្ចឹងទេបាទអញ្ចឹងទីមួយមានការបរិច្ឆេទ P1 ថ្ងៃទិញថ្ងៃដែលយើងចំណាយឬក៏ទិញនឹងលេខបកាយបាត់ P2 អ្នកគ្រប់គ្រង supplier P3 បាទលេខអត្តសញ្ញាណកម្មអាកររបស់អ្នកគ្រប់គ្រងនេះ P4 បរិយាយ P5 បរិមាណ P6 ការទិញមិនជាប់ពន្ធបាទការទិញមិនជាប់ពន្ធ P7 បន្តមកចូលដល់ការទិញជាប់ពន្ធប្របីទៅជា P កន្លងធំធំ ការនាំចូលនិងទិញក្នុងស្រុកបាទ បាទអញ្ចឹងសម្រាប់ការទិញជាប់ពន្ធវាមានបំណុលចូលនេះតម្លៃទំនិញនាំចូលហើយនឹងនេះជាប់អាករប្រមាណបាទហើយបើសិនជាអបជ្ជជនបងប្អូនដែរបើសិនជាយើងនាំចូលអត្តសញ្ញាណកម្មពន្ធគឺកន្លែងនេះអាចនឹងយកលេខរបស់កយបាទលេខរបស់កយដែលយើងឃ្លីជាមួយកយហ្នឹងហើយយើងយកលេខហ្នឹងមកដាក់បំពេញនៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងបាទ មួយទៀតការទិញក្នុងស្រុកបាទការទិញក្នុងស្រុកគឺទិញពីសប្លាយយឺដែលលក់នៅក្នុងស្រុកហើយស្រាប់អញ្ចឹងតម្លៃទិញមកពីគាត់ហើយបង់ពន្ធទៅឲ្យរត់ហ្នឹងប្រហែលយើងនេះមកបាទហើយនៅចុងក្រោយគឺតម្លៃសរុបបាទតម្លៃសរុបរួមទាំងអាកបាទបើយើងថាទិញក្នុងស្រុកគឺយក P10+6+6បាទតែបើសិនជាអត់ចុះពន្ធយក P7 បាទ អូខេបងប្អូនតោះគ្នាជាទីមេត្រីអញ្ចឹងបរិយាយខាងក្រោមបងប្អូនមើលសភៅឃើញហើយខ្ញុំនិយាយបញ្ជាក់កន្លងមួយដោយដែលខ្ញុំបានពន្យល់អំពីមិនដែរបាទក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវថែមកន្លងមួយចំនួនទៀតដើម្បីឲ្យសមស្របទៅនឹងតម្រូវការរបស់យើងគឺយើងត្រូវថែមកំពិលកន្លងដែលបានថែមនៅក្នុងកន្លងសេរីបុកដូចខ្លួនដែរបាទចាំបងប្អូនតោះគ្នាយើងទៅមើលនេះខ្ញុំបងប្អូនសូមអានខ្លួនឯងទៅហើយខ្ញុំសូមទីងម្ដងទម្រង់ដែលយើងត្រូវថែម
lịch sử qual phổ biến rồi gặp lịch sử qual vendor phổ biến vendor mà chẳng phổ biến vendor ai miền thì muối dương tinh nhật cho bún
tìm bây giờ nằm chỗ nâng tìm bấy tình tâm linh hùng sạch chẳng bộ phê vendor bởi dưỡng cái này nâng bây bộ phê nâng dừng rơ máu bây giờ dừng rơ hạc lại nâng hai vì nâng đâm bây dưỡng ai nghi sử dụng khá cầm nọt rụp bổn ở vị chênh nâng này mà ở vị chênh hùng này ok bổn bổn bà xin chịu thật hả à lấy dưỡng rơ bộ phê mình cho bổn chẳng bây giờ dưỡng bộ chỗ tình này mình máu vì rất ô tô một tích chùa này bà dưỡng rơ cái này nâng import vì chung cái này bà xin chia local là supplier vì chung cái này chẳng thể nâng dương rất có thể nâng một phần và tôi mà thiết mục tùm ninh tại dương tinh tùm ninh thì có sẽ bà cam ở quay ok vì ai kẹt này mình bạch bà các bạn đấy mà kẹt này bà xin chỉ dương cục cổ đó rõ bài ca hành thổ dương từ tạm đàn income statement balance sheet ấy nâng à nâng dương từ tại chân này bằng thay em bẹp bọn kẹt này nì bà ai bì miên riêng có nạ spok xung anh khlăng bà project nó bị thông và chẳng khi mà chất lúc bị cháu mình vô bị mình chơi chơi thế mà dưới thay mình to thiết tầm này lý cứ dừng thời vô bản mang con bài đi mất đồng bởi khơi tầm này sẽ rộp này mà rộp này ok chúng luôn chụp bẹ ní cứ dừng tinh mình to nói lối hay đi bằng lùi bộ bàn bằng lùi khác dừng thay của nó ní bởi chụp bẹ ở vị trình của nó ní ok ok mình to mà thiết bởi vì cho bún nói về kênh này bún là dừng swipe reward này ní mà chúng dùng từ time phạm pi cả lâu mà ni mũi pi bấy buôn phạm phạm mũi phạm pi ok chúng dùng từ time phạm pi cả lâu ni time thiệt ok bằng phần đọc này chỉ tìm thấy chúng sẽ phải tính cứ dùng miền và phần năng bà dùng miền và phần năng chúng xem xong anh nhặt bằng to trong xài video này này dùng phạm pi lý để dùng trâu cá sản phẩm sẽ phải từng ăn bà mình chỉ để dùng trâu cá sản phẩm sẽ phải ăn nốt miền bấy thông thông một phần mình chỉ thì mũi cứ tầm nình múc tùm nình chấm đồ phố là bây giờ bằng bộ mạng chạm vào mà khởi và thì mỗi cứ thử cầm nọt bình chi tùm nình thì pi cứ thử cầm nọt nẹp cột cuốn bình chi nẹp cột cuốn hay là thì bấy cứ thử cầm nọt customer mà một customer vì bẹp bọn cho mỗi nâng càng y lụa mà chẳng dân từ mơ tà ràng đi chẳng ọc nhé môn pê là châu lục xài video bằng tốt khi nhóm nâng bằng hai là không cảm thấy mà cái sỏi sẽ là bạn tạo lấy dân tâm ơn ta rang bình chi đại dân tâm cán rút bằng muốn nâng bình chi đại dân tâm cán lấy dân gì dân phí bình chi đại dân tâm cán muốn là sao người hạ ta list ok mà chân bình chi tâm cán thì mỗi là bạn chủ chơi mà nó cứ bình chi chung mua và là tập hòl mà cứ item list rồi có product list mà nó không sẽ tham ăn lụa tầm nâng như là tập hòl rồi phải lập lại tập hợp luôn tầm rơi ở miền bình chi tầm bảy tám đan một tầm này bọc luôn nếu không cá cũng không cần này là bọc tham ăn thuần tối có tơ cá bình chi chúa phải lập tập hợp ní đài tầm bảy vô tư prà prà này không sửa phải cả tính phải làm thế ngay nâng lụa phải làm thế ngay tầm ruộng bình chi phải lập tập hợp cua miên được hàng rào nếu khi prà bịa cua mình này thay khi vì ai thay lớp bình này bọn vì ai lớp bình nâng để xa tại chúng cá như tơ cá bọn miên đi bọn miên lúc tam đan tầm này mà dừng chẳng khi mà miền bồng mùi cả lót mà lịch riêng đã có đạn mà đã còn tới lịch code anh đi phi trang kiện đạn lịch code xong qua item tầm linh mùi mùi mà chung một lần tập hợp bỏ giấy bằng chìa xây xây anh đi mất một bốn thứ iPhone 10 về miền tràn ra đi nhá miền RAM bằng này chi RAM được như thế storage bằng viền memory bằng này chi bằng này chi bằng này chi chẳng riêng bỏ giấy một lần mà một bốn thấy chẳng lịch code biết không có niềm đầm lầy và đầm lầy tinh châu đầm lầy lụa chẳng những khu thành viên cả lon và phần năng dạng hói xâm rap item list ok mình to xâm rap attitude chuẩn mà thị chuẩn này xâm khắn dừng tạm đàn cả chậm bẹ dừng và cao list customer này là bởi dừng rơi là không bề lụa hay năng dừng tạm đàn bổng nol mũi mũi ở bàn lọ và xả mọc của đó nhé tại hạ lấy dừng từ mới ta ta viên miền này khác bình chi attitude chuẩn cứ chưa bình chi mũi đã xâm khắn xâm rap tạm đàn từ tam rập hết attitude chuẩn nâng chùm luôn chùm bẹ rồi bọc phụ quật tạm đàn bọc hết phong tạm đàn cột chùm bẹ phong ca tạm đàn là thị chuẩn cứ bãi xâm khăn lơ bằng chí ni ok chừng dừng dồn bình đăng tờ bảo sân chỉ ấn minh chú mua thị chuẩn đại trầm trời là không bằng chí ni thế tạm đàn bọc bạc nào vốn năm bây đăng pi chùm luôn này thị chuẩn rồi bọc rộng hốn nâng dốc tờ priếp thiếp chùm mua sẽ phải lộ bạc trăm tháng ngày mà giang nguyên tiết đầm bầy ai điệp trăm sẽ hơi lộ bạc trăm tháng bàn lõ dương tờ bằng thêm cả lão nơi không bằng chí chú mua thị chuẩn cứ prophet bun này thì cho rằng đại phụ có trai choab đôi chia này tinh để lộ bản to rồi còn đẹp là mà để tinh lộ bản to để bà pra nòm chôn nòm chanh giùm tôi mình nòm chanh nòm ấy lặng lặng thiệt bạc
Ok, ta lấy mà mơ tầm rung bằng chi chmua a tệ tử chuẩn bà mà vốn chân tầm rung bằng chi chmua a tệ tử chuẩn khu miên bọn miên được không mình đấy và thì mỗi cứ lấy riêng đã có bán mà đã có bán thì cứ đặt lịch cốt mà tao mà thích chmua phụ quạt và chmua phụ quạt ai miên cả lòng chmua cầm hôn bỏ phụ quạt tiết có bán phê được bỏ quạt đã có đạn mà đã có tới mà rồi có ai đã xâm khẳng đấy lấy trụ sạp mà vốn lấy trụ sạp lấy xong con phun này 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 ạ tạo sinh nhà là cam phun tạo sinh nhà là cam phun nó cứ đồng bây ở phun đá nó còn ai nghi sruol không ca cọt ra đồng bây bê đà thế chân rụm ní còn chỉ không phun đá hay còn tự clear phun đá chẳng còn ai claim phun đá dương còn bằng mọi một tam dạy dương nó từ quỳnh mà nâng cái hào thà tax in nó còn thử claim một quỳnh mà tax áo còn thử pay cho rồi thà bị bà mà chẳng bằng phun ai từ mười không channel bọc nhóm rồi bị bằng cả cái là ní VAT nơi khả năng một chiếc financial accounting mà bọn ai chôn khả năng playlist financial accounting mơ bằng time bẻ bọn cho mỗi năng VAT bà ok bà hãy nâng trong cái cứ bập hết bà bập hết bốn năng đảm bây giờ dân thả ta ở tên chân năng bập hết chỉ mình cho bốn chỉ export là cả nòm chân chỉ nền lộ bằng to đưa có chia consumer mà được gọi là consumer nè nè prà prà tinh yếu từ prà prà mà tinh yếu từ prà prà dùng ao bị trôi không có lon xe như chẳng tới bạn nên dùng bàn chủ chơi khi nên không tập trung cả tinh cả lụa có lon mà hại bạn và trong một chi chung một tệ chuẩn thì mình phải đăng đấy bên to bên chi chung một thì bấy cứ bên chi chung một đẹp cột cùng mà vốn bên chi chung một đẹp cột cùng khi mà ăn chun đấy mà bệnh chi mũi tiết đại dương tây ca sản phẩm tam đan ẩm pi chấm luôn đại dương chấm bẹt nè cả lang thì cả tính rứ tổ tua si bạc cam xỉm xề nè dương tam trong tam đan ca chấm bẹt dương chấm bẹt là cái ấy hộ hai đời sau dương tinh chấm linh chấm bẹt đi cô tổ tua si bạc cam mình tao lại lùi bạn chắc bệnh chi nút cứ cho bệnh chi muốn đẹp cục cục này ảnh mà bệnh chi nữa mà vốn bệnh chi khi mà xong bệnh chạy khai bằng phôn cho làm thao bệnh chi nó sẽ phải còn ra mà nữa bệnh chi nó cứ chết tạt ráng riêng mua bà đà ráng riêng mua hào tháp bệnh chi bây giờ anh lấy hạt thằng list ok bà chẳng vì miên là class điên khi tình nâng bệnh chi chung mà tệ chuẩn đấy cứ tự bộ tại bản time cả lòng bảo hết buồn nè time được nè vì pro dương ai tinh phải là tập hợp bị bỏ tê rồi phải tập hợp không sốc cho đam chẳng thể tại bản chạy vì ở bản luận khang phát nách buồn đa kê tới tạm đan chìm buồn đẹp cuộc cùng sốc lờ buồn bản time cả lụa cả nòm chốt cứ tới cho lòng cắt là dụ thằng cười mà nâng bởi nòm chốt là cười kì dô hài mà clear là nâng ấy chọc xong rụng mà tăng thơ ok chẳng ở bản chi chmua cua tầm miền sử điên hệ đáy bằng bộ mờ miền lý riêng lý cột nó có bán rồi còn bệnh bán nó chmua nên lý cột dừng vô lý xong quạt bốn có bán đấy chmua bỏ quạt phêl bỏ quạt lý trụ sạp bỏ quạt lê xong quạt bốn ní bốn đà áo ý bốn đà áo ý thì chuẩn về con máu dương xong mà nâng màu là mày dương bình châu loại hào ý về được con màu tinh dương của thị chuẩn chỉ phần trăm đây dương hào tam vì sao Việt Nam thà mối á và thị chuẩn màu tinh dương chỉ phần trăm đấy chứ thời tầm miền bình chi chung một con chân miền lê tạo sinh nhà cam quân là ba chục luật โอเคให้นั่งกับเราเมื่อเทียบคือประเภทปุ่นนะประเภทจะโลคอลประเภทจะฟอร์เรนประเภทจะไอ้ยังไงนันแท็กซ์ไอ้ยังไงนะมีหลายประเภทอัดจอบปุ่นในที่นั้นมีแบบใหญ่จังมีโลคอลซัพพลายเออร์มีฟอร์เรนซัพพลายเออร์มีนันแท็กซ์ซัพพลายเออร์มาเนี่ยคนคนละอัดจอบปุ่นเนี่ยเกี่ยดอกปุ่นไปเยอะไงมาแต่ยังติงนั่งคือวิธีการในพิเศษนามวยยังไงโอเคบันโอเคchúng bản chi chmua bảy nằng mà ri ai bản chi chmua kể từ nấy khi mình bảy như vậy thế mà vốn mà chúng bản chi chmua phần nằng mà vốn đấy chi chmua phần nằng hay rùa môn đại dương treo cá khi miền chủ chơi những cào trăm khi mình nằng bằng hai nữ rùa môn tượng này nữ toal chỉ mùi nằng sai video đại chủ chơi làm pk design được nông excel tại mặt đòn mà chúng sai video thì bảy nấy cứ khi mình xong thuộc cả bản chập này cả này nuông pi sập hứ bà vì sự phơ tân niên được bộ tính hay năng bình chi mua bảy bà mình chỉ mua bảy miền item list miền customer list năng vendor list rồi có supplier list bà
chương sai video mình đi xem xong bài chọc bài này hay xong ở quân mà bọn này bạn tạm đàn tổ sản á sẽ không tham vì chỉ muốn than mũi xong đọc ở bọn bọn dựa tới thuốc cả anh vốn hay bọn mình chẳng ngồi nhà mũi nút mà bọn ai xua nơi khả năng thả riêng rồi còn trong group messenger đây là thả riêng bạn bạn khả năng cùng bọn thả riêng bạn thuở rồi có ai call mà khi em toàn các bạn bạn chẳng xong bài chọc video bạn này và xong một con chan xong chung được liền bạn.